Ope lenga kita masuk ku bas ibadahta, mari silakoken persikapen, sipesikap pusuh ras ukurta, ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i Surga, isehken kami bujur man baNdu. IatakenNdu denga kami i bas wari enda, i bas kami beribadah i bas minggu enda. Bapa, la lit gegeh i bas kami sekalak-sekalak anakNdu, kami si muat bagin i bas ibadah enda. E maka pasu-pasu kami kerina, Tuhan, ibere Kam gegeh kengasupen i bas kami ndahiken dahin si enggo iendeskenNdu man kami. Terkhusus kerna kekelengen kami si mawai liturgis pertua kami, bage pe pendeta kami si nehken kataNdu. Kam Tuhan si mereken kepentaren man bana, mereken gegeh kengasupen ketenangen, gelah kata kebenarenNdu banci isehkenna, jenari kami kerina perpulungen banci ngangkaisa nambahi gegeh kiniteken kami, pengerit kami kerna kataNdu, janah pengasup pe kami, o Bapa, ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, ibenai kami ibadah kami, pemenana seh pendungina Tuhan si erkuasa. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Man banta kerina perpulungen radu ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat si pemena. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, gelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap pelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak si nangko gelgel nari, ulanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Epesus 4 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 255 ayat 1. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu megarus. Man bandu perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage, simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-warinta alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari dage sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-enden 444, ayatna 1 ras 3. Lit paksana merga, lit ka paksa perani. Lit paksana ngadi, lit ka paksa erdahi. Kerina erpaksa-paksa, geluh i babo doni. Tapi katawari gia, Tuhan saja sipuji. Jumpa pencarinta, ban sampur pemerena. Sikataken bujur, ras ermengka ateta. Perkuah ate Dibata, la kap erkeri-keri. Marilah sipuji Tuhan, si dem bas kiniulin. Pengakun dosa. Turang ras senina, tuhu mehuli rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah, siakuken kinikotenta ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka, nintalah sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten, ras kepentaren si iberekenNdu, lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami, gundari seh kita bas paksa teneng. Guna kita tole nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden 377 ayat 1. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku la lit bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Berita pengalemi dosa man bandu perpulungen, mari radu ras kita tedis. Kenca enggo kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18b. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 391 ayat 1. Alem dosangku maka lat megara, isalihkenndu me jadi mbentar. Kam kap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si mpat. Tendingku ersurak janah nembang, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Man bandu perpulungen enggo banci kam kundul. Ngoge kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Ulangen 8 ayat 11 seh 20. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajakkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga, maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaiNa kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa, ras kacip gelang. I bas taneh si kerah, si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci kam ipasu-pasuNa alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkite-kiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu erbanca kam bayak. Si enda ibahanNa sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah, janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban, adi bage, kupersingeti kam genduari maka pasti kam ikernepkenna. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenna kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenna i lebe-lebendu. Terjeng jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas wari MingguNdu si badia enda, o Tuhan. Ibereken Tuhan kesempaten man kami muji permuliaken Tuhan, terlebih-lebih ngaloken pasu-pasu Tuhan arah Kata Tuhan i bas kesempaten enda. Tuhan, Kam dage si ngkuasai pusuh ras perukuren kami kerina anak-anakNdu. Ngerana Kam arah kemahenNdu, Kam si pepanken kerna KataNdu nambahi pengangkan pengertin terlebih kiniteken kami. Tuhan, ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen bahan khotbah i bas minggu enda ibuat erpalasken kitab 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. Katana bagenda, alu judul perikop, Ola Perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna sekatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin encariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia, janah olanai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. I jenda sehna. Manusia i bas nggeluhken geluhna i doni enda rikutken kinata senina ras turang, ngerana kita kuga manusia ndai ndalani wari-wari, kuga manusia ndai makeken pemere, pemeteh si enggo ibereken Dibata man bana. Lit nge manusia ndai dah kam kategorina, em si nigelari pe i bas renungen enda, perkisat. La ipakekenna wari-wari enda alu mehuli. Gegeh kengasupen kepentaren si lit i bassa la ipakekenna alu mehuli. Dia tidak mengeluarkan potensi diri secara maksimal. Lang lit nge, lit. Ras banci jadi pe kalak si deban pe lit nge mereken dahin e man bana. Gua, kai dahinndu genduari, ning kalak umpamana. Ih, bagenda kakapndu pandemi corona enda. Kai pe la dahin, darami dahin pe mesera. Elo bage ya. Lit ka je jumata banci suan-suanindu. Lang gua, je kam nuan. Ih, aku tah gua gia dah kam. Asal kena dukut saja dagingku e, mis megatel kokop kerinana, mis rutun dagingku e, maka lo kok kubanci ku juma. Elo bage. Lit kangkap je kade-kadeta, lit angkotna, lang e babandu. Angkot nindu, ngidah lalu lintas e kin pe persaukna jelma e sada pe la erturi-turin, aku pe lanai megegeh darehku mbabasa. Ih, dage kai si ban? Dage dahinndu. Maka ningen e aku pe lanai bukuangka. Ertina kalak perkisat, lit saja rusur alasen gelah ola erdahin. Kategorina. Kalak perkisat megati ngarapken perkuah ate, penampat i bas kalak si deban nari. Ras sifat si paling negatif, kalak perkisat enda lebih cenderung ncampuri urusen kalak. Banci meriah iakapna, ncampuri urusen kalak. Lebe si idah kerna kategori perkisat enda ndai. Lang lit kang kalak dah kam. Kategori si peduaken. Adi erdahin, adi bagi temanta enda dah kam, temanta i bas wari Minggu enda, nggit erdahin alu latih. Adi ngerana kerna dahin, wah, semangat luar biasa. Wari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu erdahin. Sebab erdahin enda sada keriahen kal man bana. Erbage-bage dahin pe banci idahikenna. Suari berngi soal erdahin, meriah kin akapna ndahiken dahin e, lit kang bage. Semangat kal ia, berbintuas. Tapi biak si bagenda megati enda me si nigelari gila kerja. Banci jadi pe perpulungen pe lanai ilakokenna, ntah ngelakoken renungen i bas jabu bagi-bagi paksa genduari, erban kebaktian rumah tangga i rumah pe, buang-buang waktu akapna. Ape kadi kune lit je kolekte, pengeluaran akapna, sebab kerja bagi dia adalah si igelari kalak Eropah rusur, time is money. Setiap jam harus menghasilkan uang. Adi ngerana kerna pengeluaren, ia ertimbang. Adi gelgelekin bage, wari Minggu e pe dah kam, lanai bo ia sempat kebaktian. Em, lit kang si gila kerja. Labo bias man bana wari-wari e, padahal lit pedah Dibata, enem wari kam erdahin, tapi wari pepituken, wari pekesahken. Enda ka kategori si peduaken ndai. Jadi e pe kurang kang payona, dia gila kerja, erdahin, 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 erdahin. Nggit latih bagi nina temanta. Kategori si peteluken, enda si pentar. Dia tahu waktunya kapan bekerja, dia tahu kapan waktunya beristirahat, dia tahu kapan waktunya untuk bersosial, njumpai sangkep nggeluh, teman-teman, ncidahken ate keleng. Jadi, lit keseimbangan antara kerja dan istirahat, antara kerja dan pelayanan. Jadi, arah telu kategori enda, kitalah nggejapkenca i bas siapai posisinta i bas si e. Kata Dibata ngingetken man banta i bas wari si sendah, sue ras minggu enda si nigelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat, si ertemaken nggit erdahin alu latih. Si pemena, si jadi penekanen man banta arah Kata Dibata enda, si pemena, kita e me aron Dibata. Arus e sigejapken selaku kalak si erkiniteken, e arus enggo jadi gelemen man banta. Sedar kita kerna si e, aku, kam, e me aron Dibata, rekan sekerja Allah. Bena-benana manusia itepa Dibata ku doni enda, man manusia ibereken Dibata mandat sebagai mitra Allah, kawan sekerja Allah. Jadi, e lebe senina ras turang. Aku aron Dibata, kam pe aron Dibata. Adi i bas kalak Ibrani, enda biasa ipakena kata malakah, berasal daripada kata malak, si ertina pesuruh Dibata, suruh-suruhen Dibata, kawan sekerja Allah. Nah, jadi kalak Jahudi ngejapken maka kerina ia aron Dibata. Kita pe e la sigejap. Kita selaku aron Dibata. Jadi, selaku anggota aron, ya, selaku anggota aron, tentuna erdahinlah. I bas kalak Karo pe gelgel e dah kam. Dikune lit aron e si ngerana ngenca pirasatna, si dekahen ngadi asangken erdahin, e biasana irungguken pengulu aron e. Kam kuga kin kam e, tah ngadi saja kam, nina e. Adi aron e mejingkat, tentu dat upah ibereken terbelinen man bana. Adi aron e perkisat, banci kena rawa, ntah pe ipengadi. Nulih kita kempak perumpaman si nibahan Tuhan Yesus, kuga Tuhan Yesus erngena ate nandangi kalak si nggit erdahin. I bas Matius 25 ayat 14 seh 30, lit i je ibahan Tuhan Yesus perumpaman kerna talenta. Maka tep-tep kalak ibereken Dibata talenta, lit si iberekenna lima talenta, lit si dua talenta, ras lit si sada talenta. Mari sinen, kai si nilakoken kalak enda ndai kenca enggo ibereken talenta ndai? Jadi gambaren talenta i jenda ya senina ras turang, labo seri kerinana pemere gegeh kengasupen man banta kerina manusia. Labo seri. Tapi inget, lit kerina ibereken Dibata talenta, e lebe pesan si ipeseh arah perumpaman enda. Jadi man bangku lit ibereken, man bandu pe lit ibereken. So, persoalen belin kitikna nge enda ngenca. Jadi sinen arah perumpaman ndai. Man si kalak ibereken lima talenta, kai ilakokenna? Ibahanna usahana, ertina erdahin ia arah lima talenta ndai. Kai ulihna? Erlipat ganda. Ulihna jadi 10 talenta. Bage ka pe si iberekenna dua talenta, ibanna ka usahana, igandakenna ka, datna jadi 4 talenta. Tapi kai si nilakoken si sada talenta ibereken man bana? Ibunikenna, ibunikenna saja. Mari, sinen, kai ulihna man kalak enda ndai teluna? Man si lima, ipujiken tuanna ndai ia. Reh nina, "Mari, ersenang-senanglah ras aku." Bage pe man si dua talenta ndai kenca enggo jadi empat, ipujiken tuanna ia, ras idilo, "Mari ersenang-senang ras aku." Tapi si sada talenta ndai erkiteken ibunikenna saja, merawa tuanna ndai man bana, jenari iambekken ia, iukum. Mari nen i jenda. Jadi tuan ndai ngenen, "Apa yang kamu lakukan dengan pemberian yang aku berikan?" E nge labo ia ertaktak kerna hasil. Enda si garis bawahi ya. Jadi tuan, tupung tuan ndai reh, labo isungkunna, "Enggo jadi piga banndu si lima ndai, enggo jadi piga banndu si dua ndai?" Tapi, "Apa yang kamu lakukan dengan talenta yang aku berikan?" "Aku buat usahaku, dan akhirnya sekarang mendapatkan 10. Dan aku buat usahaku, dan akhirnya sekarang menjadi empat." Tapi nande saja. Jadi, enda me senina ras turang. Kita pagi kerinana mpertanggungjawabken kerna pemere si enggo ibereken Dibata man banta. Kesempaten si ibereken Dibata kita tading i doni enda, piga tahun gia dekahna, bas Dibata pagi kuncina, piga tahun, la banci lang, i je pagi kita harus mpertanggungjawabken kerna pemere si iberekenNa, si ngena kel ate Dibata, e me si nggit erdahin. Si nggit erdahin. Jadi, enda kata kunci ya. E maka dah kam, bagi Presidenta Jokowi pe, sanga tangtangna denga ia periode pemena jadi presiden ndai, kai kap nerusur si katakenna? Kerja, kerja, kerja. E maka kabinetna pe kabinet kerja. Tujuannya adalah supaya Indonesia menjadi negara yang berdaulat, maju, dan sejahtera. Masyarakatnya sejahtera. Yang harus kita lakukan adalah revolusi mental. Kita harus kerja, kerja, kerja. Supaya negara kita berdaulat, maju, dan sejahtera. Jadi, enda me, sendalanen kal ras pengajaren Tuhan Yesus pe, kita erdahin. Tuhan Yesus pe pernah ngatakenca, "Aku erdahin kap lalap, erkiteken Bapangku pe erdahin." Jadi senina ras turang, kita e me aron Dibata. Si tandai kerna si e. Si peduaken, selaku aron Dibata, arus nggit erdahin alu latih. Bagi kata temata enda ndai. Selaku aron Dibata arus nggit erdahin alu latih. Erdahin ntah pe usaha si sue ras si ngena ate Dibata, maka juah-juahen kita makeken ulih dahin usaha e. Bagi si nituriken arah invokasionta, ingat, bagi si nikataken i bas invokasionta. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko, erdahinlah ia alu mehuli, guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Bage pe tangkas kal ndai ituriken i bas ogenta. Man bangsa Israel isehken Dibata kerna kuga turi-turin gelah kegeluhen enda juah-juahen. I bas Ulangen 8 ndai tangkas kal ituriken Dibata. Maka nina, "Ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Jaga maka ola meganjang ukurndu. Gejapkenlah maka ola kal sempat maka kiniliten si lit i bas kam e iakapndu, e me kinibayaken si lit i bas kam e, e me erkiteken kuasa ras gagahndu jine." E igaris bawahi. Jadi, persinget Tuhan nandangi bangsa Israel, "Ola lupa man Tuhan Dibatandu. Adi nilah, kupersingeti kam," nina Tuhan. "Adi nilah, kukernepken kam." Kukernepken. Ertina, i jenda perpadanen bangsa Israel ras Dibata. Kita selaku anak-anak Dibata harus ngangkai maka kerna erdahin, jadi bagenda ya, ola kari si lumbaken saja kata erdahin e mejingkat lang. Sebab nina pe erkiteken pasu-pasu Dibata nge maka kita juah-juahen. Bagi Masmur 128, sangap kal kalak si nggeluh, si malang man Tuhan Dibata. Ipanna me ulihna ncari. Kai enda ngatakenca senina ras turang? Dahin si nidahiken kita pe arus dahin si ngena ate Dibata. Jadi, perayakenta i je labo kebayakenna, labo materina. Ndai enggo ikataken kita enda e me aron Dibata. Jadi, bali nge muliana senina ras turang. Kai pe pendahinta, e kap maka nina i bas Kolose 3 ayat 23, "Apapun juga yang kamu lakukan, lakukanlah untuk Tuhan, bukan untuk manusia." Ertina senina ras turang, kai pe pendahinta, kai pe profesinta, kerja itu adalah ibadah. Enda. E maka adi enggo e sukat-sukatna, kai pe profesinta, kai pe pendahinta, e ibadahta guna kemulian Tuhan. Jadi, supir angkot kita, ntah maba Grab kita, ntah erbinaga kita, ntah dokter, guru, kerinana e guna kemulian Tuhan. Ntah jadi perjuma-juma, mulia kerina e i adep-adepen Tuhan. Jadilah kita orang-orang yang profesional di dalam bidang dan pekerjaan kita. Dan kerjakan pekerjaan itu dengan takut kepada Tuhan. E ngenca kata kuncina, pasu-pasu Dibata pendahinta e. E kata kuncina. Jadi, pekerjaan yang kita kerjakan haruslah sesuai dengan kehendak Tuhan. E maka dakam harusna selaku anggota ngawan ni perpulungen, lanai bo lit situhuna dahinna mbuka usaha judi, ntah pe erbahan pertakin-pertakin arah usaha, karena kerja itu adalah ibadah. Alu bage, dahin si nidahiken kita guna kemulian Tuhan, dahin si nidahiken kita guna kiniulinta, bage pe kiniulin jelma si nterem, kita juah-juahen ndatken hasilna. Sebab adi lang, mbue pe erta, mbue pe kebayaken, tapi adi rehna arah nipu, arah nebu-nebu, apai ka dikune arah begu ganjang nari, erban pengelaris arah erbinaga ras si debanna, enda me nina Dibata, "Kukernepken kam." Jadi, labo erkiteken buena erta maka kita juah-juahen. Lang. Jadi, erkiteken pasu-pasu Dibata nge kita maka juah-juahen. E maka, selaku aron Dibata, arus nggit erdahin. Arus, kata kunci si deban, arus nggit ngelai, ngelai. Sebab pekerjaan kita juga adalah, melalui pekerjaan kita juga adalah kita melayani. Kerja itu adalah ibadah, kerja itu adalah melayani. Si peteluken, tanggung jabapta pe nampati ras mbabai kalak si perkisat gelah jadi mejingkat. Ndai enggo ituriken man perpulungen Tesalonika enda, kai kata persinget, uga caranta mbabaisa dikune lit kalak perkisat. Nina, mbabai kalak gelah jadi mejingkat, mbabai kalak perkisat ndai, kita lebe jadi usihen. Bagi Rasul Paulus dah kam, tangkas iturikenna, maka i bas ia ndahiken dahin beritaken Berita Si Meriah, ibanna ka nge dahinna si deban erbahan tenda, guna ncukupken keperlun-keperlunna i bas ia ngelai, gelah banci kami jadi usihen. Enda prinsipna. Jadi, kita lebe jadi usihen. Si peduaken, adi lit kalak perkisat, ajari ia, ajuk ras tuduhken dahin si man dahinenken. Nterem nge senina turangta bage, dikune lit si la lit dahinna bage dah kam. Nuri-nuri ia, banci nge, balik ka nge berekenna dahinna. Tapi dikategorik perkisat, la kin ia nggit ngaloken dahin e. La ia nggit. Madina kapna isampati si aku, bereken penampatta, bage kapna maka erkesehen, langa dibereken ka dahin, la kapna erkesehen penampat e. Adi la ia nggit ngalo kedahin e. Enda me ituriken ndai. Sirangi ia, ola bere man. Bage pe ola perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi inget, ola erpengakap maka ia imbang. Ah, enda ipersigitina man perpulungen Tesalonika enda ndai. Adi la ia nggit, enggo pe sibereken serpang pulah, sirangi ia, ola bere man, ola perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi ola erpengakap maka ia imbang. Ola ernembeh ate man bana. Tapi mekuahlah ateta, sebab bagenda adi enggo alu proses enda kari banci jadi mulihi ia rukur. E maka enggo sedar ia, jenari enggo ka ia nggit erdahin. Jadi, senina ras turang, terlebih-lebih i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, i bas minggu peningkatan ekonomi jemaat enda, ipegegehi kita alu Kata Dibata. Si ipindo Dibata i bas kita nari, e me dahiken. Dahiken. Sebab banci jadi, kalak enggo mbiar erusaha paksa enda, lalah kari rugi, uga nge enda kari kedungenna, i bas minggu peningkatan ekonomi jemaat enda ipersingeti man banta. Dahikenndu baginndu, kudahiken baginku, nina Dibata. Kam erdahin, aku masu-masusa. Jadi, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe, pasu-pasu Dibata e tetap maler man banta. Si penting erdahin. Nterem nge kalak genduari kreatif dah kam. Wow, luar biasa kuakap. Arah erbinaga online, ise kita si perlu. E maka dah kam pasu-pasu Dibata nge kegeluhenna. Erpagi-pagi lampas belanja ia. Apakah ikan, sayur mayur, e maka itaruhi man kalak-kalak si mesan. Luar biasa perjuangenna. Eng si nikataken nggit erdahin alu latih. Kalak si perkisat ndai, jam 10 e pe langa medak. Kita radu-radu ibereken Dibata 24 jam. Si jadi persoalen, la seri kita makekenca 24 jam ndai. Endam. Jadi, peningkatan ekonomi jemaat. Ekonomita pasti meningkat, adi kinitekenta pe meningkat. Enda maksudna. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo begiken kami, Tuhan, KataNdu enggo aloken kami. IpersingetinNdu kami i bas minggu peningkatan ekonomi jemaat enda. ItambahiNdu pemeteh kami, pengangkan kami, kai harus ilakoken kami. IpersingetinNdu kami mulihi maka kami enda aronNdu kap. Sura-suraNdu gelah kami ndahiken dahin si iampeken Tuhan man kami sekalak-sekalak. Pasu-pasu dage kataNdu, Tuhan, nggit kami erdahin, mejingkat kami, jenari erkemalangen pe kami man baNdu. Alu bage, pasu-pasuNdu maler me man kalak si ngelakoken si bage rupana. Pasu-pasu dage kami kerina, Tuhan, pasu-pasu kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujur man Dibata, si jadi palas man banta erpalasken Kolose 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 450 ayat si pemena. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ras kita ertoto kerna persembahen, bage pe pertoton syafaatta. Toto kita. O Dibata Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Enggo iendesken kami pe persembahen pengataken bujur kami, sebab nggejap kami, Kam Dibata kap si nehken pasu-pasu, si erbahanca kami nggeluh juah-juahen i bas kegeluhen kami i doni enda. Aloken Kam persembahen kami, Tuhan. Bage pe anak-anakNdu kerinana si enggo ngendesken persembahen enda. Pasu-pasu kegeluhenna, bereken kesehaten si ertambah-tambah, terlebih-lebih i bas kami ndalani wari-wari kami erkiteken pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Usaha kami, dahin kami, bereken gegeh kengasupen i bas kami ndahikenca, ndalanisa. Pasu-pasu kerina usaha ras pendahin kami, gelah ertambah-tambah kiniliten kami, gelah ertambah-tambah ka pe gegeh kengasupen kami, ersembah man Tuhan, nehken penampat nandangi kalak si deban, si tuhu-tuhu lit i bas kiniseran geluhna pe. Pasu-pasu gerejaNdu, Tuhan, GBKP enda, Moderamen kami, BP Klasis, BP Runggun, kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, rikut pe anak-anakNdu si enggo ijadiken Kam aronNdu pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe kerina ngawan ni perpulungen. Pasu-pasu Tuhan, ngasup kami ras nggit kami erdahin guna kemulian Tuhan. Terlebih i bas kami Klasis Medan Deli Tua enda, sepengodak sepengole kami kerinana guna ngelai Tuhan. Bapa si erbahan Surga, ertoto khusus kami, i ja i bas piga-piga wari si lepas, kemahenNdu enggo ngadap ku Kam, Pertua Emeritus kami, Bapa Ruth Tarigan, i GBKP Runggun Simpang Marindal, bage pe diaken emeritus kami, Bapa Muriati Barus. Apuli kerina keluarga si nitadingken Tuhan, sehat-sehat juah-juahen kerinana. Tetap kami erpengendes man Tuhan saja. Manusia ermasap-masap kap, ersibar kap banci kami nggeluh sikeleng-kelengen. Bage pe tah lit denga kekelengen kami si rate ceda i bas minggu-minggu enda. Erkiteken kekelengen lit si enggo ngadap ku Kam, Kam si ngapulisa, Tuhan. Bage pe senina turang kami si lit sakit i bas paksa enda, iopname rumah sakit, ntah pe pemulihen i rumah, itotoken kami man Tuhan, la belasken kami gelarna sada persada, Tuhan si metehsa, pasu-pasu kerina, Tuhan, pasu-pasu, pepalem penakitna. Bage pe ertoto kami nandangi senina turang kami si berulang tahun i bas minggu-minggu enda, subuk ulang tahun ketubuhen ntah pe ulang tahun perjabun. Itotoken kami tambah umurna, tambah kesehatenna, tambah kejuah-juahen ku bas kegeluhenna. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi kami ertoto kerna pandemi COVID-19 enda gelah lampas min erkedungen. Tuhan, berita-berita si nidatken kami, enggo lit kemajun-kemajun guna vaksin kerna virus corona enda. Tetaplah tambah-tambah kemajun kerna si e, seh enggo idatken vaksin enda bage pe tambar, gelah kami kerinana ermeriah ukur erkiteken pemasu-masu Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina tim medis, bage pe pemimpin-pemimpin bas doni enda, gelah sepengodak sepengole raduken ras kerina masyarakat, rakyat si rulo, gelah kerinana banci matuhi protokol-protokol si enggo ibahan gugus tugas tah pe protokol-protokol kesehatan, maka kami tetap ijaga kawali Tuhan arah virus corona enda nari. Pasu-pasu Tuhan, si sangana irawat pe, gelah banci sehat juah-juahen megegeh kerinana. Bapa si megejan Surga, Kam si ngkuhisa pemindon pertoton si nisehken kami bas kesempaten enda. Reh kami ku Kam, aloken pertoton ras persembahen kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas belasken perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, kupake me gegeh ras kepentarenNdu guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi perpadanenta man Dibata, i bas kita mengketi kegeluhenta si tep-tep wari doni enda. Rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 300, siendeken ayat 1 ras si peempatken. Nehenlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, kerina page enggo reh gersingna, paksa rani enggo ertima. Nehenlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Ibage ise peranisa, juma e bage belangna, pindolah man si mada juma, nuru kerina si erdahinna. Nehenlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari sekali nari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i Surga, ikataken kami bujur man bandu. Enggo temanindu i bas ibadah kami i bas minggu si badia enda, enggo banci erdalan alu mehuli. Kerinana igejap kami, o Tuhan, kerna kuasandu, pasu-pasundu kami kerina si muat bagin. Janah kai si lakoken kami, ate kami jadi kemulian man gelar Tuhan saja. Bapa kami si ringan i Surga, ertoto kami kerna pertua kami si mabai liturgis. Endesken kami man Tuhan, pasu-pasu ia, o Tuhan, pasu-pasu kesehatenna, pasu-pasu kepentaren si rebas Kam nari iberekenndu man bana. Bage pe pasu-pasu jabu-jabuna, pasu-pasu pendahinna, gelah alu bage, o Tuhan, i bas katawari paksa pe pertua kami banci nehken pelayanenna i tengah-tengah perpulungenndu. Bage pe kerna pendeta kami si nehken katandu, Kam Tuhan si mereken kepentaren man bana, bereken gegeh kengasupen i bas ndahiken dahin Tuhan, bage pe pasu-pasu kerina keluarga, anak-anak si pelimakenndu i tengah jabu, ermulia arah pendeta enda gelar Tuhan. Bage pe, o Tuhan, kami kerina si muat bagin la ibelasken kami sada persada, Tuhan si masu-masu kami, berekenndu gegeh tetap kengasupen i bas kami ndahiken dahin Tuhan. Terpujilah Kam, o Tuhan, rasa lalap seh rasa lalap, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.